anak-anak? Hari ini kita akan belajar tentang apa? Di sini Pak Nian sudah mempunyai satu buku cerita. Kalian bisa melihat di sampul ini ada cerita tentang apa? Tentang apa? Warna. Nah, di sini ada hewan apa saja? Hewan apa ini? Hewan apa anak-anak? Kura-kura. Nah, buku ini yang pengarang adalah Muhid Rahmat dan penerbitnya adalah Dara Ceria. Kita kira-kira di dalam buku cerita ini berisi tentang apa? Berburu. Coba kita lihat dan kita baca bersama-sama. Di halaman pertama kalian sudah bisa melihat ada berapa tokoh? Dua. Siapa dan siapa? Si Rubah itu membawa apa? Jerami. Dan kura-kura itu sedang apa? Melihat ke atas. Kalau kita melihat ke atas ada sarang lebah. Seperti apa kalau kita melihat ke atas? Terus di sini ceritanya pagi yang cerah kura-kura melihat si Rubah dengan membawa jerami dan ember melihat di atas pohon. Di atas pohon ada apa? Ada apa? Sarang lebah. Kita ke halaman kedua. Halaman kedua kira-kira ada apa? Ayo kita lihat bersama. Si Rubah itu sedang ngapain? Membawa jerami sambil melihat ke gunanya membakar jerami untuk apa? Mengusir lebah biar tidak kena gigitan lebah. Setelah mendapatkan sasaran, Rubah bersiap-siap melakukan aksinya. Yang dimaksud sasarannya itu tadi apa? Sarang lebah. Tepuk tangan buat Iksan. Di halaman ketiga kita lihat. Nah, di sini berganti di mana ini? Di rumah si Rubah memiliki berapa anak? 3. Ceritanya di rumah Rubah, kura-kura melihat Rubah sedang menyajikan madu pada ketiga anak. Mereka sangat lahap hingga tiada tersisa setetes pun. Siapa yang pernah memakan madu? Angkat tangan. Rasanya bagaimana? Mas tanya kura-kura, aku menyediakannya karena di hutan kita tersedia. Jawab Rubah. Halaman halaman keempat masih di mana ini? Itu yang ini, gambar ini siapa yang melihat sambil sendiri? Berpakaian warna apa? Hutan kita tersedia, kata kura-kura dalam hati. Kenapa aku tidak dapat menikmatinya? Nah, kura-kura sambil berbicara sendiri di dalam hati. Katanya lagi dalam hati sambil melihat salah satu anak muda yang berkalung ketapel. Tahu ketapel itu apa?
Ini yang memakai ketapel anak rubah yang berbaju apa? Hijau atau biru? Biru. Tadi siapa yang salah? Itu hijau. Terus di halaman selanjutnya kira-kira ada apa? Ayo kita lihat bersama-sama. Di sini kura-kura sama rubah. Si rubah itu membawa apa? Ember. Kamu tidak akan bisa pura-pura. Buktinya ketika aku mengambil sarang lebah, kamu tidak bisa berbuat apa-apa, kata rubah. Kesempatan saya untuk berbuat sesuatu. Rubah merayu pura-pura. Akhirnya rubah menyerahkan anak-anaknya untuk memutuskan. Sudah, terserah anak-anak saja. Kira-kira anak-anak rubah dilatih pura-pura untuk bermain ketapel, mau apa tidak? Ayo kita lihat. Di sini ada gambar apa? Ada gambar apa saja? Rubah, nah, kura-kura, terus yang ini anak rusa. Kira-kira sedang ngapain? Berlatih. Terus cerita selanjutnya. Nah, sambil berlatih keempat hewan tersebut mendekati gentong yang sudah diketapel. Rubah mendekati anak-anaknya yang sedang berlatih ketapel. Dia melihat gentong bekas yang berlubang kena sasaran ketapel. Nah, kita bisa melihat ada berapa lubang itu? 5. Terus gentongnya itu masih bagus atau rusak? Terus ke halaman selanjutnya. Sekarang rubah dan ketiga anaknya bersiap ke hutan mencari sarang apa? Lebah. Aku bisa mendapatkan madu, tanya rubah. Masih penasaran. Kenapa tidak? Jawab pura-pura. Dengan mantap, kamu bisa bawa ember sesukamu. Mencari sarang lebah. Nah, ini sudah bersiap untuk berjalan ke hutan. Selanjutnya kita lihat sudah sampai di mana ini? Di hutan. Nah, sesampai di hutan, kura-kura menunggu rubah berpencar. Coba kamu cari pohon yang banyak bunganya. Kalian ke utara, saya ke timur. Nanti ketemu di persimpangan jalan. Selanjutnya kita lihat. Akhirnya mereka mendapatkan sarang lebah. Setelah mendapatkan sasaran, mereka sepakat untuk membidik semua ember. Disiapkan di bawah. Siapa yang membidik? Tanya rubah. Anakmu saja, apa gunanya aku mengajari mereka? Selanjutnya, nah, akhirnya sarang lebah pun jatuh dan kura-kura bersembunyi di dalam rumahnya. Yang dikejar siapa anak-anak? Rubah dan anak-anaknya. Nah, sekian ceritanya. Nah, tadi yang kalian dapat dari isi buku cerita ini, harus bisa mandiri, mencari makan sendiri. Terus apa? Terus apa? Cara bermain. Terus tempat tinggal apa tadi? Tempat tinggal itu di mana tadi? Di hutan, di atas. Jadi sekarang ayo kita praktekkan. Si rubah dan anak-anaknya mencari sarang lebah.
Pak Iam butuh 3 dari cewek ada Zaira, Sapira sama Nia. Nah, yang jadi kurang-kurang Lana jadi kurang-kurang. Terus yang nganu Iksan. Nah, coba praktekkan itu. Ini dianggap sarang lega ya. Nah, nanti dibidik terus kabur. Nah, coba praktekkan. Nah, di sini yang bisa itu lihat itu berarti si pura-pura nanti sembunyi keluar laki-lakinya. Nah, lagi di sini. Ayo coba Iksan dibidik. Coba sambil melihat Iksan sudah melihat sarang lega. Ayo dibidik. Seperti itu ya kalau pura-pura bersembunyi di dalam hutannya. Nah, sekian pelajaran dari ini. Nanti kita lanjutkan dengan kalian mempraktekkan yang seperti Pak Iam ajarkan. Sekian pelajaran dari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.